Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Паддзахадон арӕныл ӕрцӕугӕ цаутӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн фарстатыл дзырд цыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты 132 фембӕлды. Хуссар Ирыстоны кусын райдыдта ног программӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ сӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй цы сывӕллӕттӕ тыхсынц, уыдонӕн ӕнӕаргъӕй хос кӕндзысты сӕ дӕндӕгтӕн. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн масштабон телепроект «Кафты финал». Президент Гаглойты Алан парламентмӕ бавдыста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ӕнгомдӕр ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд сратификаци кӕныны тыххӕй законопроект. Документ бафыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы президенттӕ фарастӕм майы Мӕскуыйы. Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ бадзырд сратификаци кодта ӕртындӕсӕм майы. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Яна Лантратовайӕн, Уӕрӕсейы адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджынӕй йӕ кӕй снысан кодтой, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц хӕрзаудӕн фарстаты ӕмгуыстады размӕцыдӕн. Президент ын загъта ног ӕнтыстытӕ йӕ бӕрнон куысты. Хуссар Ирыстон хайад райсдзӕн бӕгӕныйы дунеон форумы, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн ног къуыри Сочийы. Хуссар Ирыстон йӕ стендыл равӕрдзӕн ахӕм бӕгӕны, кӕцыйы фыцыны рӕстӕджы пайдагонд цӕуы Хъелы цады дон. Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов та йын сараздзӕн презентаци. Арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты 132-ӕм фембӕлд. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд арӕныл ӕрцӕугӕ инциденттыл, афтӕ ма хӕрзаудӕн фарстытыл. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, фембӕлды сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Голоты Тамазы хъысмӕтмӕ, кӕцыйы Гуырдзыстоны хицауад мӕнгӕй аххосджын кӕны шпионажы. Получили только ответ от грузинской стороны о том, что он хорошо себя чувствует, что он арестован на 2 месяца, и первое заседание суда в его отношении состоится во второй декаде июня. Конкретная дата указана не была. Юго-осетинская сторона продолжает требовать его немедленного освобождения с дня нарушения, то есть с дня его задержания. Мы продолжаем требовать его немедленного освобождения и возвращения его на территорию Республики Южная Осетия, то есть на родину. В настоящее время по этому запросу мы пока ответа от грузинской стороны не получаем. Ссылаясь на секретность, они говорят, что у него обвинение в шпионаже, что у него есть гражданство Грузии, и он предстанет перед законом как грузинский гражданин. Мы продолжаем работу в этом направлении. Очень надеемся, что вся бессмысленность задержания Тамаза Голоева будет доказана, и он будет возвращен в Республику Южная Осетия. Боны фӕткы сӕйраг фарста ссис Уистӕйы хъӕуы Гуырдзыстоны полицийы ӕнӕзакъонон пост айсын. Ацы фарст раразмӕгонд ӕрцӕуы алы фембӕлды дӕр. Этот пост является незаконным. Сегодня грузинская сторона пыталась предоставить такую информацию, что уже все исчерпывающие ответы были даны по поводу этого поста и нет смысла его обсуждать. На что юго-осетинская сторона дала ответ, что исчерпывающим этот вопрос будет только тогда, когда этот пост будет выведен с территории Республики Южная Осетия. В настоящее время мы продолжаем убеждать грузинскую сторону в том, что нет никакого смысла в нахождении грузинских полицейских на территории Республики Южная Осетия близ населенного пункта Уиста. Фӕстаг рӕстӕджы регистрацигонд ӕрцыдысты ӕртӕ цауы Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгты рдыгӕй фехалыны фӕдыл. Вот одно нарушение грузинским полицейским и одно нарушение патрулем миссии наблюдателей Европейского Союза. По всем трем вопросам сегодня задавались вопросы грузинской стороне. И на все три вопроса мы получили исчерпывающие ответы. При этом, естественно, ни грузинская полиция, ни миссия наблюдателей Европейского Союза не хотят признавать, что они нарушают государственную границу. Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, миссийы кусджытӕ кӕд иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕдзӕхстой, уӕддӕр уымӕ нӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны арӕны режим хӕлд ӕрцӕуы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Факты вещь упрямая, и мы довели до заинтересованных сторон, то есть до грузинской стороны, до делегации Грузии и до руководства миссии наблюдателей Европейского Союза, что подобные действия являются недопустимыми. Каждый раз меняется локация этих нарушений, и по каждому разу мы отдельно разбираемся. Хотел бы отметить, что по всем предыдущим местам, в которых допускались нарушения миссии наблюдателей, эти нарушения больше не происходят. И мы будем продолжать доводить до руководства миссии о недопустимости подобных фактов и о том, как и где проходит действительная линия государственной границы Республики Южная Осетия. Фембӕлды рӕстӕджы цы хӕрзаудӕн фарстытӕм ӕркастысты, уыдонӕй сӕ иу донхӕры донӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы темӕ актуалон у дыууӕ фарсӕн дӕр. С обеих сторон, и с грузинской стороны, и с юго-осетинской стороны, в настоящее время ведется подготовка к оросительному сезону. Мы наблюдаем за тем, как ведется подготовка с грузинской стороны, и мелиорационные службы Республики Южная Осетия также занимаются подготовкой к оросительному сезону. Есть взаимопонимание в этом вопросе. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ ӕртыккӕгӕм июлы. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Арӕх-иу размӕцыды хицӕндзинӕдтимӕ сывӕллӕттӕн хос кӕныны тыххӕй хъуыд республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕуын. Уыцы хабар хауд стоматологимӕ дӕр. Ныр ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Ӕппӕт стоматологион лӕггӕдтӕ ӕнӕаргъӕй райсӕн уыдзӕн нӕ республикӕйы. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы ног программӕ, кӕцыйы фӕлгӕтты йе нӕниздзинадмӕ гуыры уавӕры кӕмӕн ис, ахӕм сывӕллӕттӕн ӕнӕаргъӕй иумиаг наркозимӕ конд цӕудзӕн стоматологион ӕххуыс. Мӕйы райдианӕй фӕстӕмӕ ахӕм ӕххуыс баконд ӕрцыд ӕртӕ сывӕллонӕн. С начала этого месяца мы начали принимать детей с детским церебральным параличом и всех других детей с особенностями развития. Мы начали оказывать им вид медицинской помощи, то есть лечение и удаление зубов в условиях седации, в условиях общего обезболивания. Ранее такие семьи, конечно, сталкивались с большими проблемами. Им приходилось выезжать за пределы республики, оплачивать там дорогостоящее лечение, многочисленные анализы. Но на сегодняшний день, благодаря нашему руководству, благодаря российским специалистам, у нас стал доступен этот вид медицинской помощи у нас в республике. Йе нӕниздзинад мӕгуыр уавӕры кӕмӕн ис, ахӕм сывӕллӕтты ныййарджытӕн дӕндӕгты дохтырмӕ сӕ сывӕллоны бакӕнын ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Уыдонӕн сӕ ӕндыгъд змӕлд ӕмӕ сӕ психологион уавӕры фӕстиуӕгӕн хуымӕтӕг пломба сывӕрынӕн кӕнӕ дӕндаг сисынӕн ам ӕппындӕр ницы уавӕртӕ уыд. Сывӕллӕттӕн ӕмбӕлон процедурӕ саразыны размӕ уыдон хъӕуы лӕмбынӕг медицинон басгӕрст рацӕуын. Прием у нас проводится по записи. Во время первичного приема мы проводим консультацию, проводится осмотр пациента, производится тщательный сбор анамнеза жизни, анамнеза заболевания, проводятся дополнительные методы исследования, ставится диагноз. При необходимости мы, конечно, проводим консультацию со смежными специалистами, это с педиатрами, с анестезиологом. Пациент направляется на анализы. Если результаты анализов удовлетворительные, то мы, конечно, уже назначаем дату проведения медицинского вмешательства. Уӕрӕсейаг специалист, дохтыр-анестезиолог Алексей Пережогин радзырдта, йе нӕниздзинад мӕгуырау уавӕры кӕмӕн ис, уыдонӕн ацы процедурӕ наркозимӕ аразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цӕмӕн у, уый фӕдыл. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, медицинон уагдоны ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад чысыл пациенттӕн хос кӕныны тыххӕй. Лечение зубов под седацией с анестезиологическим обеспечением является современным методом, который необходим для того, чтобы избежать у ребенка развития в будущем страхов к врачу-стоматологу. Методы безопасные, используется современная аппаратура, современные средства для седации, наносят минимальные последствия для организма. И на данный момент эта методика является ведущей не только в Российской Федерации, но и во всем мире. Активно осваивают методику местные врачи, и, в частности, Инна Зауровна Царитова. Да, то есть он участвовал в процедуре, проводила седацию ребенку, ну и в дальнейшем будет также активно участвовать в этих мероприятиях. Моя цель – обучить человека, передать опыт, чтобы в дальнейшем она смогла спокойно и уверенно использовать эти методики. Ахӕм медицинон ӕххуысы фӕдыл ныры онг бинонты хъуыд республикӕйы нӕдтӕм ацӕуын. Ацы хъуыддаг сын ӕвзарӕн кодта уӕлӕмхас финансон хӕрдзтӕ ӕмӕ организацион зындзинӕдтӕ. Ныр ахӕм ӕххуыс райсӕн ис бынаты ӕмӕ ацы хъуыддаг бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзӕн бинонты уавӕр. Стыр бузныг зӕгъӕм нӕ министрӕн Сослану Отаровичу, Марине Юрьевне, Алексею Викторовичу и медсестре Арине. Ахӕм стыр хъуыддаг сарӕзтой, что мӕн особым детям отвели время, мӕ внучкӕн сарӕзтой йӕ дӕндӕгтӕ. Ну, за 2 часа успели сделать все. Ма я им очень благодарна, очень сильно переживала. Уымӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, рисынчын, нӕ рисынч. Сываты поликлиникӕйы хыгъды лӕууынц 22 сывӕллоны, кӕцытӕн се нӕниздзинад ис мӕгуырау уавӕры. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у медицинон уагдонмӕ бахатын ӕмӕ ӕнӕаргъӕй бӕрзонд квалификацион ӕххуыс райсын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон университеты ӕвдыст ӕрцыд стыр ирон ахуыргонд Абайты Васойы цард ӕмӕ зонадон архайды тыххӕй бацӕттӕгонд кинофильм. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ хаст ӕрцыдысты зынгӕ гоймаджы зонадон куыстыты скъуыддзӕгтӕ. Уыдон нымӕцы Абайты Васойы масштабон куысты фӕдыл ӕрмӕджыты дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд Абайты Васойы номыл документалон фильм «Ирон уидӕгтӕй дунейы бӕрзӕндтӕм» премьерон равдыст. Паддзахадон университеты залы ӕрӕмбырд сты ахӕм адӕм, кӕцытӕн зынаргъ сты Абайты Васойы зонад ӕмӕ культурон бынтӕ. Кинолентӕ дзурӕг у зындгонд ахуыргонд, филолог Абайты Васойы цард ӕмӕ зонадон куысты фӕдыл. Документалон фильм иумӕ бацӕттӕ кодтой медиахолдинг Йогу ТВ ӕмӕ Абайты Васойы хӕдзар-музей Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. В 2020 году вышел в свет трехтомник «Фарн Васо» в четырех книгах. Авторы проекта – профессор нашего университета Зоя Александровна Битарти и госсоветник президента республики Костак Аредович Кочиев. Получив это уникальное издание из рук Зои Александровны, я, конечно же, взялась знакомиться с его содержанием. Об этой незаурядной личности написано очень много. Вы увидите это, взяв в руки этот трехтомник. Но видеоматериала не так уж и много. Но зная о его взаимоотношениях с коллегами из Южной Осетии, пришла идея снять фильм о его человеческом образе и творческом труде в воспоминаниях тех, кто был близок с ним, о цхинвальском периоде его жизни. Остаты Мадина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фильм сисынӕн стыр ӕххуыс бакодта профессор Битарты Зоя. Готовя сценарий фильма, подготовив список спикеров, я обратилась к Зое Александровне помочь с привлечением этих личностей, ибо контактов со многими из них у нас не было. И благодаря ей мы вышли на Амирхана Турчинова, Марию Хохлову, Олега Беляева, Харума Таказова, с которыми она поддерживает тесную связь. И надо сказать, что все, кто сегодня представлен в фильме, были несказанно благодарны возможности высказаться о Василии Ивановиче. Документалон фильмы лӕмбынӕгӕй дзырд цӕуы Абайты Васойы биографийы фӕдыл. Зонады йӕ фыццаг къахдзӕфтӕй суанг дунейы ӕмвӕзадыл зындгонд ахуыргонд суӕвыны онг дӕр. Автортӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой Абайты Васойы зонадон бынтӕм. Экраныл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ федтой скъуыддзӕгтӕ йӕ куыстытӕй, сӕ нымӕцы ахуыргонды царды иууыл сӕйрагдӕр куыст ирон ӕвзаджы историон этимологион дзырдуатимӕ баст ӕрмӕджытӕ дӕр. До сих пор в иранистике нет словаря, который был бы сопоставим со словарем Василия Ивановича Абаева в своей точности, подробности, а также в сочетании нескольких словарей в одном. Потому что это и словарь осетинского языка, там очень хорошее описание семантики слов, богатый иллюстративный материал и из классической литературы, и из фольклора, и из, кстати, из переводов Евангелия. Вот это, мне кажется, тоже характеризует личность Ивановича, потому что он старался, у него очень часто именно идут цитаты из Евангелия. Фильмы ма раныхас кодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зонадон интеллигенцийы зындгонд минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон ӕрмӕст филологи ӕмӕ ирайнаг ӕвзӕгты иртасынадмӕ Абайты Васо цы стыр зонадон хайбавӕрд бахаста, уый фӕдыл не рдзырдтой, фӕлӕ ма куыд адӕймаг, афтӕ ахуыргонды тыххӕй сӕ мысинӕгтӕ дӕр. Фильм бакӕсыны фӕстӕ уазджытӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнтыл. Бирӕтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, лентӕйы ӕрмӕст зындгонд филологы фӕдыл нӕ цӕуы дзырд, фӕлӕ ма нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны ахсджиаг кӕй у, уый дӕр. Абайты Васойы фӕдыл документалон фильм «Ирон уидӕгтӕй дунейы бӕрзӕндтӕм» ӕввахс рӕстӕджы ӕвдыст цӕудзӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры дӕр, цӕмӕй куыд гӕнӕн уымӕй фылдӕр адӕм базоной стыр ахуыргонды хъысмӕтимӕ баст фактты фӕдыл. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы скъолаты рауагъдонтимӕ фембӕлдысты Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты минӕвӕрттӕ. Уыдон сын радзырдтой, сӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдоны цы професситӕ райсӕн ис, уыдон тыххӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты кусджытӕ профориентацион фембӕлд сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны скъолаты рауагъдонтимӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕрцӕугӕ делегацийы сконды уыдысты ахуырадон куысты фӕдыл ректоры хӕдивӕг, ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдты фӕдыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректоры хӕдивӕг ӕмӕ химӕисӕн къамисы нымӕрдар. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайы. Фарон куы уыдыстӕм ам, уӕд тынг зӕрдиаг уыди нӕ фембӕлд. Хистӕр фӕлтӕримӕ дӕр, кӕстӕр фӕлтӕримӕ дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ Хуссар Ирыстоны ахуырдзаутӕ систы махӕн студенттӕ. Тынг дзӕбӕх ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц сӕ ахуырадыл дӕр, стӕй иннӕ хъуыддӕгты фӕдыл дӕр ӕмӕ нын уый тынг ӕхсызгон у. Фембӕлд байгом кӕнгӕ Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ахуырадон куысты фӕдыл ректоры хӕдивӕг Лолаты Диана ӕрдзырдта се рцыды сӕйраг нысаныл фидӕны професси равзарыны хъуыддаджы ахуыргӕнинӕгты фарсмӕ балӕууын. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты химӕисӕн кампани райдайдзӕн 2 июны. Уымӕ гӕсгӕ абитуриенттӕн рӕстӕг ис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыры фадӕттимӕ базонгӕ уӕвынӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр чи у, ахӕм професси равзарын. На инженерно-технических направлениях подготовки у нас сохранены бюджетные места. Я сейчас больше не к молодежи обращаюсь, а к старшему поколению. Это очень важно получить базовое образование на бюджетной основе. Видеороликы фӕрцы иуӕндӕсӕм къласонтӕ базыдтой институты ахуыры процессы хицӕндзинӕдты, рауагъдонты ӕнтыстыты ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстыты фӕдыл информаци. Архитектура, строительство, дизайн, техносферная безопасность, продукты питания из растительного сырья, технология продукции и организация общественного. Химӕисӕн къамисы бӕрнон нымӕрдары хӕдивӕг Дзаттиаты Олег лӕмбынӕг ӕрӕйхӕлдта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуыны уагӕвӕрд. Уӕ гӕххӕттӕ куы рбахӕссат, экзаментӕ куы дӕттат, уӕд уӕ мах фӕкӕсдзыстӕм, нӕ бон цы уа, уый. Абон нӕма паддзахад фиды, мӕ уыцы фадатӕй бапайда кӕнын хъӕуы. Мӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй бапайда кӕнон. Стӕй ахуыры мидӕг ис целевой бынӕттӕ. Целевой бынӕттӕм сымах ӕрбацыдыстут, фӕнды уӕ, допустим, Норильскмӕ сӕм кусынмӕ. Мӕн приемный комиссийы зӕрстӕ, мӕнӕ кӕд Норильскмӕ цӕут, уӕд договортӕ скӕнын хъӕуы. Норильскимӕ договортӕ бафысдзыстут. Мӕ ахуыры фӕстӕ ацӕуыстут кусынмӕ уырдӕм. Фембӕлды рӕстӕджы ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыд бацӕттӕ кӕныны фӕдыздӕхӕнты ахуыры уавӕрты ӕмӕ студентон царды фӕдыл фарстытӕ раттын. Ӕхсӕнадӕмон политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл ректоры хӕдивӕг Нина Орлова ӕрдзырдта фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты миграцион закъонады фарстыты фӕдыл. Убедительная просьба, если вы сдавали ЕГЭ или уже, да, вы убеждены, что вы будете сдавать ЕГЭ, для вас правила приема по ЕГЭ, независимо от того, что вы являетесь иностранным гражданином. Это очень и очень важно. Но если вы не сдаете ЕГЭ, вы идете по другим правилам, вы сдаете вступительный экзамен. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ зонады министрады ӕххуысӕй. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Райсом ирон ӕвзаджы боны бӕрӕг ӕрцӕудзысты масштабон телепроект Кафты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ. Ныр та уал йӕ хайадисджытӕ цӕттӕ кӕнынц сӕ сӕйраг номыртӕ. Проект уагъд цӕуы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Кӕронмӕ бахӕццӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры зындгонд хореограф Быценты Геннадийы номыл уагъдцӕуӕг масштабон проект Кафты сезон. Фӕстейӕ баззадысты ӕндых тохы рӕстӕг уникалон номыртӕ ӕмӕ республикӕйы хуыздӕр хореографтимӕ куыст. Райсом паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцӕудзӕн проект Кафты финал. Мах уыдтам, кафджытӕ ӕрмӕст ерыс кӕй нӕ кодтой, фӕлӕ ма сӕ алы змӕлдӕй дӕр нӕ адӕмы историйы фӕдыл кӕй дзырдтой. Дызӕрдыггаг нӕу, финал ӕцӕг бӕрӕгбон кӕй суыдзӕн, уыцы хъуыддаг дӕр. Символикон ма у уый дӕр, ӕмӕ уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн ирон ӕвзаджы боны, банысан кодта телепроекты ахуыргӕнӕг Хуыгаты Диана. Дыууӕ мӕрдӕг сӕттӕ кодтам, алы къуыри дӕр ӕвдыстам дыгой кӕфтытӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ тынг цымыдисон рауайджини. Мӕ рамбулджын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджындӕр, алкӕмӕн дӕр сывӕллӕттӕй стыр бузныг. Исчи ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон нӕхъӕн проекты Уыдысты немӕ, фӕлӕ номинанттӕ нӕ уыдысты. Уыдонӕн та уӕлдайдӕр бузныг. Ныр цӕуы генералон репетицитӕ, алчидӕр йӕ кафт вӕры рухсдӕр, ома йӕ театралон фадӕттӕм гӕсгӕ хъуамӕ мах равдисӕм ноджы цымыдисондӕр. Сезоны рӕстӕджы проекты хайадисджытӕ цӕттӕ кодтой ирон литературон уацмыстӕм ӕмӕ традицитӕм гӕсгӕ ӕвӕрд аив номыртӕ. Финал ӕрмӕст уӕлахиздзау суӕвыны фӕдыл тох нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма нысан кӕндзӕн ирон адӕмон культурӕйӕн кад кӕнын дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд цӕуынц генералон репетицитӕ. Финалмӕ чи рахызт, уыцы хайадисджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц активонӕй. Стыр сценӕйыл уыдон кусынц сӕ алы змӕлд дӕр аивӕй сӕххӕст кӕныныл. Тынг мӕ фӕнды мӕхи равдисын. Ацы проект мӕн сахуыр кодта мӕ цӕсгомӕй джах бакусын. Артистичность мӕм фӕзынди ӕмӕ уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъын мӕ разамонӕг Хуыгаты Дианӕйӕн. Фӕсади тынг хорз, тынг бирӕ участниктӕ уыди, фӕлӕ ирон баззадысты иуыл хуыздӕр чи кафынч. Зыдтон ӕй, гӕнӕн ирохӕн, фӕлӕ нӕ ӕнхъӕлдтӕн, дарддӕр кӕй ахицӕн дарддӕр ӕви. Хызтӕн финалмӕ. Мӕхи дарддӕр фенын кӕнзӕн хорзырдӕм. Ин фсатӕ кӕнӕм проектмӕ, эрын генеральный репетицион ис, рухсытӕ вӕрӕм, уже театрыстӕм. Ма зыну тыхӕмӕ сахуырыстӕм уже гыцъыл сценӕйыл кафын, ноджы ма тыхсын. Дӕн проект кафты хайадисӕг, фӕлӕ хъыгагӕн кӕсдӕр идӕй рахаудтӕн этапӕй. Ӕмӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы проект чи сарӕзта, уымӕн. Финалмӕ бахауджыстерын сами тыхджынтӕ кӕдон студон ма дальнейших им успехов. Уӕлахиздзауты нӕмттӕ фӕбӕрӕг уыдзысты райсом комкоммӕ эфиры, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг у национ хореографимӕ цымыдис сӕндидзын кӕныны фӕдыл проект Ирыстоны нырыккон культурӕйы историйы фыст кӕй ӕрцыд, уый, кӕцыйы ӕххӕст кӕнынӕн стыр ӕххуыс кӕны республикӕйы президент Гаглойты Алан. Оттаты Алена, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты дзюдойӕ дӕр. Организатортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕндыд, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной, Уӕлахиз нын чи ӕрхаста, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 81 азы цы хӕсты цытӕн сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы уагъд ӕрцыд первенство дзюдойӕ. Ацы ерыстӕ уагъд ӕрцӕуынц алы аз дӕр ӕмӕ сӕ сорганизаци кӕны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Комитеты сӕрдар Гасситы Сослан йӕ раныхасы банысан кодта, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фашизмыл фӕуӕлахизмӕ Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕ хӕстонтӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый. Нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой стыр фӕд, исдзӕн стыр хайбавӕрд, сыгъзӕрин дамгъӕтӕй нӕ фыстой ирон адӕймагы ном дунеон историйӕ. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ хъайтарты ма рох кӕнӕм ӕмӕ нӕ истори зонӕм. Ӕмӕ уыимӕ иумӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр амонӕм стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Кӕстӕртӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы фыццаджыдӕр, цӕмӕй сӕрӕлтмӕ сабыр дуджы курдиатджын ӕнтыстджын кӕстӕртӕ стут ӕмӕ ноджыдӕр ӕнтыстджын ут. Ерыстӕ байгом кӕныны цытджын церемони райхъуыстысты разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ. Хъӕбултӕ, хорз фӕн кӕнын. Ын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕд ӕрмӕст абоны ерысты мидӕг нӕ, фӕлӕ уӕлахизон, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн дуне уӕ ном сыхъуыса, мӕ Ирыстоны тырыса схӕсса, ротаци. Ва дедушкота, ва прадедушкота, кӕд сӕ тыхӕвзӕрстой тохы быдыры мӕ уым геройтӕ систы, уӕд сымахӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕви мӕ сымах сӕмӕй нӕ сомбон стут, мӕ сомбон хӕст ма калфинут. Рмӕстдӕр уӕ тых гауызыл сӕвзарат, ӕвсӕвудын, стыр хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мӕнӕ ирӕстыр уыдон кӕд тохы быдыры размӕ кодтой, уӕдӕй сымах та спорты дуне размӕ сӕ кӕнат, ӕвсӕвудын балӕвар кӕнӕд стыр хуыцау. Майдантӕ рамбулыныл тох кодтой уӕлдӕр уӕзы категорийы тыхджындӕр дзюдоисттӕ. Сӕ кармӕ нӕкӕсгӕ ӕвзонг дзюдоисттӕ равдыстой арӕхстдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад, хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнынад. Ерысты хайадисджытӕй иуыл кӕстӕрдӕртыл цыд фарастгай азтӕ. Уымӕ нӕкӕсгӕ, уыдонмӕ ныридӕгӕн дӕр ис ӕхсӕнадӕмон ерысты хайад райсыны фӕлтӕрддзинад. Абон нӕм сӕ соревнованийтӕ в честь Великой Победы 9 мая мӕ стыр арфӕ фӕнды зӕгъын, чи рхъуыды кодта соревнованийтӕ ӕмӕ чи исы хайад. Мӕ алкӕмӕн дӕр фӕнды зӕгъын. ӕнтыстытӕ. Ӕз бирӕ хатыдтӕн алкӕм дӕр, Пятигорскы, Козӕджыхъӕуы, алкуыдӕр вӕййӕм ӕмӕ ацы ерыстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Мӕ соперниктӕн хорз хӕсыди, фӕлӕ тарыстус тыхджындӕр розындтӕн мӕ рамбылдтой. Ӕртӕ сӕмбарбомӕ самбылмӕ. Ныфс ма ис мӕ рамбулджынӕн. Зын вӕййын байдау соперниктӕ дӕр слабинӕ вӕййынц, уыдон дӕр тренировкӕ кӕнынц. Просто тыхджындӕр рауызтӕн. Стыр Уӕлахизы бон банысан кӕныны фӕлгӕтты алы аз дӕр комитет сорганизаци кӕны ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй. Уыдон нымӕцы волейболӕй ӕмӕ рог атлетикӕйӕ дӕр. Алкӕцы аз дӕр бахахх кӕнын байдӕм Уӕлахизы бон. Мӕ уарзын байдӕм ерыстӕ. Ахӕм ерыстӕ хорз сты кӕстӕртӕн ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ сӕ историимӕ кӕй ахуыр кӕнынц, фӕлӕ нӕ уый дӕр алкӕцы адӕймаг дӕр куыд спортсмен, афтӕ рӕзы ерысты рӕстӕджы. Хайадисджытӕ ис бирӕ, дзюдо нӕ республикӕйы ис стыр ӕмвӕзадыл. Адӕймагӕн тынг ӕхсызгон у, уыйас кӕстӕртӕм хайад кӕй исынц. Дзюдойӕ первенствойы хицӕн уӕзты категориты уӕлахиздзаутӕ систы 24 ӕвзонг спортсмены. Дыккаг бынӕттӕ бацахстой 23 хайадисӕджы ӕмӕ бронзӕйы майдантӕ та рамбылдтой 21 дзюдоисты. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕ уыдзӕн ивгӕсӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 13. Дзауы районы бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 12. Къуайсайы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нарды фембӕлдмӕ эфиры.